Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Thumma amma ba'du, assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Bugünkü sabahımızın teması su jana dünya. Şunteli. Su jana dünya. Ökonomine baylanışı var. Kantip baylanıştırsa болады. Su özünçe dünya al dünya. Biroq baylanışı öte çoğ eкен. Antkeni jaratuvchubuz ulu Allah Kur'an'da bir qancha jerde. Anın içinde Kahf suresinin 45. ayetinde. Жақшылап оқып көрсеңіз, Kahf suresi demekçi har bir musulman bende Beyşembenin tününde, Cuma'nın gündüzgü gününde Kahf suresinin bir jolu okuşu sunna. Bu peygamberden çıkarılgan sunnada, mıhtı sunna. Antkeni peygamber özü aytkan. Kim uşul Kahf suresinin Cuma'nın tününde, je gündüzgü gününde okuy turgan bolsa, kийинки Cumaga çeyin Allah Taala anın aldın jarıtıp nur berip turat degen. Har qanday apat kırsıklardan saktayt degen düşünükte. Limada şebbaha Allahu dunya bil ma. Suroyma. Emnege Allah Taala dünyönü suga okşottu. Men ayttım, su jana dünya dep. Emnege Allah Taala şu ayatda dünyönü suga okşottu. Allah öz ayetine estağfurullah billah. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ صدق الله العظيم. Şu gerçeği unutturalım. Allah Peygamberimizge وَضْرِبْ لَهُمْ elge misal geldirip düşündür. Misal katara ayt. Meselel hayati dünya bul dünya tirikçiligin, dünya jaşosun bir suğa okşot. Suğa okşotup düşündürsen alardan akıl alat. Al kanday su? Kema in enzelnahu mines sema. Asmandan geyde dıbıratıp, geyde ötkün kılıp, geyde nöşürlügün ağjağın aylatıp jağdırgan suğa jamgırga je özlörünün jaşap жатқан жерinde özöndөрүнүн сайыларынан тынбай шарқырап ағып жатқан кылымдар бойы кашкайып ағып жатқан суға окшотуп. Бу дүнүйөнү окшотсоң түшүнөт алар. Байланыш эмне? Эми угуп туруң. Данышмандар, акылмандар, алымдар бул аяттан алган пайданы sabaqtı bizge mıntip jetkiredi. Birincisi, لِأَنَّ الْمَاءَ لَا يَسْتَقِرْ فِي مَوْضِعٍ. Emnege Allah Taala dünyönü suğa okşottu. Antkeni su bir orunda tura berbeydi. Su hiç kaçan bir orunda turbaydı. Orunda turat kaçan. Anı bir çukur idişke alıp koysa turat. Eğer tegiz yerge koyup koysa anda al ağıp ketedi. Жерге, топыраққа, құмға құйса ал сіңіп кетеді. Құд ушул сыяктуу. Кадалика дуния ла табқа ала халин вахида. Ушул сыңары дүние эч качан бир абалда боло бербейт. Дүниенин жашоосу бир абалда болбойт. Мына кечеги жашообуз башка, бүгүнкүсү башка. Бир жылдагысы башка, бир жылдан кийинкиси андан да башка. Бир эле жер шарында жашап атабыз, бир күндө сааттын гана айырмасы болбосо, dünyadagi жашоо ар кандай болуп атат. Бирөө ый, а бирөөсүндө сый болуп атат. Бирөө бир жерде төрөлүп атса, бир жерде өлүп атат. Экинчиси, لأن الماء يذهب ولا يبقى. Суу деген ал калбайт, ал кетип калат. Сиңип кетет. فكذلك الدنيا لا تفنى ولا تبقى. Dünyadагы топтогон дүнүйөңүз кетет баарыбир. Ал эч качан калбайт казынаңызда. Üçüncüsü, لأن الماء لا يقدر أحد أن يدخله ولا يبتل وكذلك الدنيا لا يسلم أحد من فتنة وآفاتها. Su degen uşunday bir. Suğa çumkup bирок kuruk çıgam degen adam al akılsız. Suğa taşlap boyun taşlap çumkup je duştan açıp koyup juunup kup kuruk çıgam degen adam al akılsız.
Ошол сыңары бул дүйнөдө жашап жаткан адам өзү дүйнөнүн сыноосунан, апатынан, балесинен, кырсыгынан алыс жашайм деген адам ушундай акылсыз. Дүйнөгө келдикпи, бирде ырахатын тартабыз, бирде кырсыгына кабылабыз. Мына ошондой кырсыктардын, апааттардын бири сыноолордун бири. Азыр дүйнөнү жарымын ойго салып койгон коронавирус оорусу болуп атат. Кудайга шүгүр. Allah'a şükür deyle. Min mertebe, milyon, sansız Allah'a şükür deyle. Günöstü memleketimiz Kırgızstan degen өлkөдө ошол катталган жок. Şükür kılalı. Şükür kılalı. Men bul sabakты tandап алган себеби тек гана ошол азыр дүйнөнүн акылын аң-таң кылып аткан коронавирус ал куду ушул суу сыяктуу келет, бирок кетет. Бирок убактылуу кичине түйүшкө салат да. Ошол эле жери бар. Алдын ала дарыланышыбыз керек, камылгасын кылышыбыз керек, сактанышыбыз керек. Келет. Аллах тадырыбызга жазып койсо келет, Кудай сасын. Келбесин, бирок суу агып чыгып кеткенде кетет баары бир. Көп эле паника калтырып бербешибиз керек. Дагы бири. لأن الماء إذا كان بقدر كان نافعا منبتا. Su egerde özünün ölçömü menen ösümdükö, gülgö, daraka berilse al söz türdө пайдасын берет. İnsan dele ölçömü menen içse densoluguna пайда. Ve إذا جاوز المقدار كان ضارا مهلكا. Egerde çekten aşıp kete turgan bolsa, aybay aşırıp koyup koysa, kuyup koysa, aşıkça içip alsa ziyan beret insanga dele. Bürüge oruyt. Ulam bat-battan daaratkanaga kattap kıynalat. Kebir ösümlüktөр бар экен, көбүрөөк суу куюп койсо кайрадан тескеринче саргарып куурайт экен. Ошол сыңары الدنيا الكفاف منها ينفع وفضولها يضر. Дүниедагы жетиштүү эле кылып жыйнап топтосо, ал пайдасын берет. Ашыкча алып ала турган болсо жыйнап, анда ал сөзү да зыян берет. Кеме сууда жүрөт, кайыктар эч качан асфальтта жүрбөйт. Al keme insan kemenin içinde suda süzöt. Suyun üstünde süzöt. Kaçan su kemenin içine girip kala turgan bolsa anda keme çöküp ketet. Kuduşul siyaktуу insan bul dünyada keme siyaktуу. Keme siyaktуу жашаш керек. Dünyönü su siyaktуу көрүш керек. Biraz урташ керек, muhtaçdığınca. Eç kaçan жүрөккө içine kirgizip albaş керек. Egerde жүрөккө kirgizip alsa dünyanın mahabatın, anda kemenin içine океандагы su kirip tolup anı çöktürüp ketkende çöktürüp ketet da, Kuday saktasın. Körse Allah Taala bizdin akılımızı çektүү kılıp, bir miqdar, bir ölçöm menen jaratıp, окшоштуруп гана айтканда түшүндүрө турган кылып жараткан экен. Аллахка шүгүр. Ошон үчүн Аллах пайгамбарыбызга وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ. Ey Muhammed, bu dünya жашоосун, тиричиликти үммөтүңө сууга салыштырып айткан эле түшүнөт деген. Чындап эле айтса түшүнөт экен инсан. Бир сөз менен айтканда, dünya эч качан жүрөккө кирип кетпесин. Al sırtımızda gana bolsun. Su agıp ketkendey dünyadagi müşkül, tүйшүк, апат, бале, кырсык, оору, кайгы баары бир бүгүн суу кошуп агып кетет. Кайгынын дагы орточосу болуп турганы, мезгил менен инсандын ооруп турганы бул инсан үчүн пайда. Эмнеге? Анткени инсан качан Кудайды тааныйт десе бармагы ооруганда. О Кудай, ey өзүң шифа бербесең болбой калды деп ошондо эстейт. Ар бир нерсенин өлчөмү менен болгону жакшы экен. Дүнүйөнүн дагы өтө аша чаап топтоп алгандыгы эмес. Кара курсакка кийим алып авретти жаба турган гана өлчөмүндө боло турган болсо ошол жакшы экен. Аллах баарыбызга инсаф, хидаят берсин. Амин. Аллахумма иннека афуун карим, тухиббул афва фа'фу анна я рахим. برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. السلام عليكم